Roho wa Bwana yupo hapa. Haleluya. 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 Jewe ijambo ry'Imana nje kuvugana nawe. Neno la Mungu lile naenda kuzungumza na wewe. Nje kukubwira ngo hinduza izina ryawe. Linasema badilisha jina lako. Haleluya. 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 Ndagira ngo uyu mugoroba tuze guhinduza amazina yacu. Nataka jioni ya leo tubadilishe majina yetu. Kubera ko Imana yari yarakuvuzeho Satani yaragihishe. Kwa sababu kile Mungu amenena kwako Shetani amejaribu kuficha. Ariko ndashaka ngo tuze kugaruza icyo ngiki Imana yari yaravuze. Lakini nataka turejeshe kile Mungu alichonena. Haleluya. Haleluya. Abantu benshi babayeho mu buzima batifuza kubaho. Watu wengi wanaishi maisha yale wasiopenda kuishi. Kubera ko amazina yabo yarahinduwe. Kwa sababu majina yao imebadilika. Cyangwa se inyenyeri yabo yaragiye. Ama nyota zao zimeondoka. Haleluya. Haleluya. Ukaba mu buzima utifuzaga kubamo. Unaishi maisha yale usiopenda kuishi. Kandi atari uruhare rwawe. Na si wewe umetaka ama umeamua. Ahubwo nuko icyo wari kuba cyo Satani yakiye. Ni vile kile ungefanyika Shetani alikichukua. Haleluya. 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 Iyo ndi kuvuga ibi mbabyumva cyane. Anapoongea hivyo anaelewa sana. Abo twari kumwe ni mugoroba nabibabwiye. Wale tulikuwa nao jioni alituambia hilo. Haleluya. Haleluya. Hari igihe Satani yibizina ryawe. Kuna kipindi Shetani anaibia jina lako. Ariko ndashimira Imana ko icyo yakuvuzeho nigihera. Lakini nashukuru Mungu kwa kuwa kile Mungu alinena juu ya maisha yako hakiwezi kwenda bure. Haleluya. Haleluya. Uko biri kose Imana irakigarura. Vyovyote vile lazima Mungu arejeshe. Isi shobora kukwiba umugisha wawe. Ulimwengu unaweza kukuibia baraka zako. Ariko iyo uhagaze neza. Lakini unaposimama vizuri, Imana igarura umugisha wawe. Mungu anarejesha baraka zako. Ndashaka ko uyu munsi tuza kugarura ibyacu. Natamani leo turudishe baraka zetu. Ndashaka ko uyu munsi tuza kugarura amazina yacu. Nataka leo turejeshe majina yetu. Imana yaravuze kuzaba umucuruzi ukomeye. Mungu alisema wewe utakuwa mfanyabiashara mkubwa. Ariko niyo utangiye kurangura birahomba. Lakini unapoenda kuchukua hata biashara kidogo basi unakaa kwa rosi. Kubera iki? Kwa nini? Inyenyeri yawe y'ubucuruzi, nyota yako ya biashara Satani yarayishe. Shetani aliiba. Imana yaravuze kuzubaka urugo rugakomera. Mungu alisema utakuwa na ndoa yenye furaha. Ariko urugeramo rugasenyuka. Lakini unapoingia kwa ndoa na inabomoka. Kubera iki? Kwa nini? Inyenyeri yawe yo kubaka Satani yarayitwara. Nyota yako ya ndoa Shetani ameichukua. Uyu munsi turaza kugarura amazina yacu. Leo tutarejesha majina yetu. Tugiye kwifashisha uyu mugabo witwa Yakobo. Tutaenda kwa huyu mwanaume anaitwa Jakobo. Uburyo yagaruje izina rye. Vile amerejesha jina lake. Haleluya. Haleluya. Turasoma mu Itangiriro 32. Tutasoma kitabu cha Mwanzo 32. Turasoma n'umurongo wa 23. Tutasoma na mlango wake wa 23. Hanyuma turamanukaho gatoya. Tutashuka kidogo. Haleluya. Haleluya. Tugiye kubona ukuntu uyu mugabo witwa Yakobo yisobanukiwe. Tutaona Jakobo vile alivyojielewa. Igihe cyose utarisobanukirwa, kipindi chote hujaweza kujielewa, ntabwo ushobora kugarura izina ryawe. Huwezi kurejesha jina lako. Birasaba kubanza kumenya urinde. Inabidi ujitambue wewe ni nani. Uyu munsi umwanya uhagazemo urinde. Leo nafasi unayosimama wewe ni nani. Numara kumenya uyu munsi, utakapojitambua wewe ni nani, biragufasha kugarura uwo wagombaga kuba wewe. Itakusaidia kurejesha vile ungekuwa ama wewe ungekuwa nani kwa muda huyo. Haleluya. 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 Dusome. Tunaenda kusoma. Yakobo akirana na malaika w'Imana. Yakobo alipopigana na roho wa Mungu, malaika wa Mungu. Abyuka muri iryo joro, akaamka asubuhi, ajyana n'abagore be bombi, akaenda na wake zake wawili, nishorekeze zombi, hata vijakazi wawili, n'abana be na watoto wake, uko bari 11, vile walivyokuwa 11. Yambuka icyambu cha Yaboki, na akavuka mahali Yaboke. Arabajyana, akawachukua, abambutsa uwo mugezi, akawavusha mto huyo.
yambutsa n'ibyo yari afite byose, akavusha hata zile vitu zote alikuwa nazo. Yakobo asigaraho wenyine. Yakobo akabaki peke yake. Haza umugabo anamukiranya, ukakuja mwanaume ikabidi wapigane. Bageza mu museke, wakafika alfajiri. Abonye yuko atamutsinze, alipoona kuwa hakumshinda, akora kumutsi wo kunyonga yitako rye, basi akashika mshipa kwenye mguu wake. Umutsi wo kunyonga witako rya Yakobo urareguka, basi mshipa wa jicho la mguu wake ukaumia. Uwo mugabo uratambitse, kwa sababu alfajiri imewasili. Aramusubiza ati, akamjibu, simurekura utamaye umugisha, siwezi kukuacha bila kunibariki. Aramubaza ati, witwa nde? Akamuuliza, waitwa nani? Aramusubiza ati, ndi Yakobo. Akamjibu, mimi ni Jacob. Aramubwira ati, akamjibu, ntukitwa Yakobo ukundi, kuanzia sasa wewe si Jacob tena, uzitwa Israeli. Kuanzia leo unaitwa Israeli, kuko wakiranye n'Imana, kwa sababu umegombana na Mungu na watu ukanesha na ukashinda. Amena. Bwana Yesu asifiwe. Hata tumefunga Bible, turafunze Biblia zacu. Haleluya. Haleluya. Kubera ko amagambo turi kuvuga twayumvisha, kwa sababu maneno tunaongea tumeyasikia. Nababwiye ngo turifashisha uyu mugabo Yakobo. Nimesema tutajisaidia na huyu mwanaume Jakobo, uburyo yakiranye na malaika, vile alivyopigana na malaika. Haleluya. Haleluya. Nahoze numva Bishop avuga ngo hari utuntu tubanza gukuraho. Bishop alikuwa anaongea anasema kuna vitu lazima tuondoe. Haleluya. Haleluya. Uyu Yakobo ngo yari agiye gusubira iwabo. Huyu Jakobo alikuwa anarudi kwao, ariko yari agiye gusubira na izina rimwe, lakini alitaka kurudi akiwa na jina mbaya. Haleluya. Haleluya. Arangije ngo afata abagore n'abana, baadaye akachukua wake na watoto, n'ibyo yari atuze byose, zile mali zote alikuwa, baragenda bageza ku mugezi, akawafikisha kwenye mto, arangije arabambutsa, baadaye akawavusha. Amaze kubambutsa, alipowavusha, barasigara, akabaki hapo. Haleluya. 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 Twabonye ngo yabanje kubambutsa, uliona kuwa alitanguliza kuwavusha. Yari abizi neza ku izina afite, alijua jina lake, nabisubiza iwabo atakaporudi na hilo jina, mukuru we kuko yari yaramwambuye umugisha, kwa sababu alikuwa amenyang'anya ndugu yake baraka, azapfa, atamuua. Arangije aravuga ati, rero kuko igihe cyageze ngo nsubireyo, akasema kwa kuwa muda umewasili nirudi, reka mbanze nambutse abagore n'abana, acha nivushe wake na watoto. Arangije arabambutsa n'ibyo batunze, baadaye akawavusha na mali zao, ndetse arangije abaha n'impano yo gushyira mukuru we, basi akawapea hata zawadi ya kumpelekea Esau. Aravuga ati, mugende mumubwire ko na Yakobo murumuna wawe ari inyuma. Akawaambia, nendeni mkamwambie kuwa mimi bado niko ariko nyuma. kuko Yakobo yari yarisobanukiwe, kwa sababu Jakobo alikuwa amejielewa, aravuga ngo sinasubirayo nyitwa Yakobo. akasema siwezi kurudi na hili jina la Yabanje kwikuraho ibyari bimugoye, alianza kujiondoa yale yalikuwa kugira ngo asigare ari kudiringa n'Imana, ili abaki akidili na Mungu. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hari ibyo tugomba kubanza gukuraho, kuna vile lazima tuanze kuondoa. we yabanje kuraho abagore n'abana, yeye alianza kaondoa wake na watoto, yohereza imitungo ye, akatuma mali zake, asigara wenyine, akabaki peke yake. aravuga ngo ndabanza mburane n'Imana, akasema lazima kwanza nibishane. asigara abaza Mana, njyewe nagenda gute? akamuuliza Mungu, kwani mimi nitatembeaje? Aravuga ngo ndahemukiye mukuru wanjye, sema nimemkosea ndugu yangu, namwambuye umugisha we, nimemnyang'anya baraka ndetse igihe kibaye kinini, hata muda umekuwa mrefu, ndetse ubutunzi mfite bwakabaye ari ubwa mukuru wanjye, utajiri ninao ungeweza kuwa wa ndugu yangu. aravuga ati, ndasubirayo gute n'icyo cyaha? akajiuliza nitarudi aje na hiyo dhambi. Arangije aguma aho ngaho, basi akabaki hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ese hari ibintu wumva ushaka gukuraho kugira ngo wakire umugisha? kuna vitu nasikia unaweza kuondoa ili ukapokee baraka. Ese hari ikintu wakuraho kugira ngo uhindurirwe izina? kuna kitu unaweza kuondoa ubadilishiwe jina. Ikibazo cy'abakristo ba muri iyi minsi, shida ya Wakristo wa leo, agenda mu rusengero n'ibyaha byose, anaenda kanisani na dhambi zote, aragenda akajyana n'ubusambanyi bwe, anaenda na uzinifu wake, aragenda akajyana n'ubujura bwe, anaenda na wizi wake, aragenda akagenda n'amafuti ye yose, anaenda na zile makosa zote
wakasema, ntabwo nagendana n'ibizina. siwezi kutembea na jina hili. Haleluya. Icya mbere ni ukubanza kwisobanukirwa urinde. Kitu cha kwanza ni kujitambua wewe ni nani. Numara kumenya icyo uri cyo, utakapojitambua biratuma uhindurirwa izina, itafanya ubadilishiwe jina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jewe Imana umunsi mbwira ngo nze muri Kenya, siku Mungu alimwambia ingie Kenya, nta muntu n'umwe narinzi hano. hakujua mtu hata umoja, sinarizi n'uwanyakira, hakujua hata ni nani anaweza kumjua. Ariko kuko nisobanukiwe, lakini kwa sababu alijitambua, kuko nasobanukiwe ko Imana ivuga, alijua vile Mungu anavyoongea. mbwira umugabo ngo tugende, akaambia mume wake twende. ntabwo ushobora kubyumva, huwezi kuelewa. nabwiye ko nari narasukwaho n'amavuta n'amazi, alikuwa hata hajamwagiliwa mafuta hata siku moja. Haleluya. Haleluya. Ariko nari narasengaga nkumva ijwi ry'Imana, lakini alikuwa akiomba na kusikia sauti. Imana irambwira ngo umurimo uzakora uri muri Kenya. Mungu akamwambia kazi utakayoifanya iko Kenya. Haleluya. Haleluya. Ndibaza muri Kenya sindajyayo, akasema sijawahi fika. nari nararenga umupaka nari, alikuwa hajapita hata boda moja. Nibaza ese nzavuga uruhe rurimi, anajiuliza nitaongea lugha gani, ese nzaruhukira hehe, nitapumzikia wapi. ariko nagira ngo nkubwire, lakini nataka nikwambie, wowe icyo usabwa ni ukumvira Imana. kinachohitajika sikiliza Mungu peke yake. Umva icyo Imana ivugana nawe, sikia kile Mungu anazungumza nawe. Imana nikubwira ngo ukore ubudiyakoni, Mungu akikwambia uwe asha, zinduka kare ukore isuku amka hano. mapema na usafishe mahali hapa. Haleluya. Haleluya. Icyo Imana ishaka izakinyuza muri ubwo budiyakoni, kile Mungu anataka atakipitisha kwa asha. Haleluya. Haleluya. Witegereza, usingojee, witegereza umwanya munini, usingojee muda uko mrefu. utegereza niko wikerereza. vile unavyongojea muda mrefu basi wewe unajichelewesha. Haleluya. Haleluya. Jewe maze kumbwira ngo njya muri Kenya, Mungu alipomwambia nenda Kenya, nabwiye umugabo ngo Imana avuze ngo tugende, alisema Mungu amesema, akamwambia mume wake Mungu amesema twende. Haleluya. Arabaza ngo tuje, akamuuliza twende wapi, ndamubwira ngo yambwiye ngo tujye muri Kenya. akasema Mungu amesema twende Kenya. Haleluya. Haleluya. Ibyo bintu nabibwiraga umugabo utaranakizwa, hata mume wake alikuwa bado hajaokoka, ariko namubwira ngo Imana yavuze, lakini alikuwa akimwambia Mungu ameongea. Haleluya. Reka mbabwire impamvu mbabwira ngo nkunda Bishop. Kwa nini anawaambia nampenda Bishop? Umunsi wa mbere duhura nsukaho amavuta, mara ya kwanza kimumwagia mafuta, umugabo yari yambwiye ngo simuherekeza, mume wake alimwambia sitakushindikiza. Haleluya. Haleluya. Kubera ko ntiyarakijijwe, kwa sababu alikuwa hajaokoka, ndamutereta ndabwira ati wamperekeje akambembeleza akamwambia nishindikize unimwagie mafuta. Arangije arambwira ati banza ungurire inzoga, akamwambia kwenda uninunulie kwanza pombe. Haleluya. Ndangije ndamubembeleza, akambembeleza, ndamubwira ngo nimugurire inzoga uragenda amaso yatukuye, akamwambia nikikununulia pombe sahi utaenda macho iko ready. ndamubwira ati ariko nitugaruka, lakini tutakaporudi ndakugurira, nitakununulia pombe. Haleluya. Haleluya. Arangije aremera turagenda, baadaye akakubali wakaenda. tugezeyo walipofika duhura na Bishop, wakapatana na Bishop. ntabwo narizi ko ariwe bateguye, hakujua kuwa ni yeye waliandaa, ariko umwanya amaze kunyimika, lakini alipomumwagia mafuta arangije abwira umugabo, akaambia mume wake, arambwira ati nawe pfukama, akamwambia na wewe piga magoti, turagusukaho amavuta yo kugira ngo uzamushyigikire, tutakumwagia mafuta ili usapoti mke wako. Haleluya. Haleluya. Urumva ko twari turi imbere ntiyari bubyange, unasikia walikuwa kwa mbele hangeweza kukataa. arangije arapfukama, baadaye akapiga magoti, amaze gupfukama Bishop amusukaho amavuta, akapiga magoti, Bishop akamwagia mafuta, aramusengera, akamwombea. tumaze kuva aho ngaho, walipotoka hapo dusubiye mu rugo, waliporudi nyumbani, ndamubwira ati rero isezerano ni ideni, akamwambia ahadi ni deni, none ya nzoga nikugurire, sasa ile pombe nikununulie. arangije arambwira ati reka, akasema hapana hapana, ariya mavuta basutse, ile mafuta wamenimwagia n'ariya magambo bavuze, na ile maneno wameongea birashobora kunzanira umuvumo, naweza kuniletea laana. guhera uwo munsi kuanzia siku hiyo yakiriye agakiza, alipokea wokovu. Haleluya. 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 Amavuta gusa n'amagambo yamuvuzeho, mafuta na maneno yale aliyoongea byatumye areka inzoga.
inzoga. Nilifanya akacha pombe. Guhera uwo munsi dukomezanya umurimo w'Imana. Kuanzia hiyo siku wakaendelea na kazi ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Uyu munsi ni pastor. Leo ni mchungaji. Bishop yaje kumwimika ubushize. Bishop alikuja kumwagia mafuta. Haleluya. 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 Nakubwiye ngo cyambere ni ukwisobanukirwa. Nikwambia kitu cha kwanza ni kujielewa. Haleluya. Iyo nza kuba umugore w'ikigoryi, Angekuwa mwanamke asiyokuwa mwerevu, nari utangire gukomeza kuvuga wowe umwizoga uri umusinzi. angeanza kumwambia wewe ni mlevi, wala unatumia pombe. Igihe cyose urasabwa gukoresha ubwenge. Muda wote lazima utumie maarifa. Si ngombwa ko mwese muba mukijijwe mu Si rugo. lazima nyinyi wote muwe mmeokoka kwa Si Yesu. ngombwa ko mwese mube muri abahanuzi. Si lazima nyinyi wote muwe manabii. Icya mbere ni ukunyenyekea. Kitu cha kwanza ni kunyenyekea. Icya mbere ni uguca bugufi. Kitu cha kwanza ni kunyenyekea. Ukisobanukirwa. Kujielewa vizuri. Uko biri kose Imana ihindura izina. Vyote vile Mungu anaweza kubadilisha jina. Haleluya. Haleluya. Kugeza kuri uyu munsi, Hadi siku wa leo, umuryango we familia yake nabaye icyitegererezo. alikuwa mfano. Baravuga ngo ni gute wamuhinduye. Ni aje umeweza kumbadilisha? Yakoreraga amafaranga yose akayanywera. Alikuwa akifanya kazi lakini pesa zote ni kwa ulevi. Yararaga mu kabari. Alikuwa amelala kwa baa. Mateka amategereza urya nkamubura. Anapika chakula, kuna mtu akuja kukula. Nangiza nkajya mu cyumba nkasenga. Na yeye anaingia kwa bedroom na Nkafata Bibiliya yanjye. anachukua Biblia yake. Mashira munsi ya pilo. Anaweka chini ya pilo. Masenga nkavuga ngo akiryama, Akisema atakapolala tu, arare hejuru y'ijambo ry'Imana. alale juu ya neno la Mungu. Haleluya. Haleluya. Ibintu byose ni pole pole. Kila kitu kinaenda pole pole. Ntabwo ari ngombwa ngo ushiremo imbaraga. Si lazima utumie nguvu. Ahubwo icyangombwa ni Cha ukwisobanukirwa. kwanza ni kujielewa. Nari naramenya amakuru ku buzima bwe. Alikuwa amejua habari za maisha. Imana yambwiye ngo azakorera Imana. Mungu alikuwa amemwambia kuwa atamtumikia Mungu. Nareba uburyo asinda. Akiona vile anavyolewa, Nareba uburyo arara mu kabari. anaona vile analala kwa Nareba uburyo akorera amafaranga akayanywera. anaona vile anavyofanyia pesa na Najya nibaze se bizaturuka hehe. anajiuliza itakuwa. Ariko nkavuga ngo kuko wabivuze Lakini anasema kwa sababu Mungu umenena, uzabikora. utatenda. Ndashimira Bishop. Anashukuru Bishop, Imbaraga ziri muri we, nguvu zinazo ndani yake. amavuta ari muri we, Mafuta iko ndani. abasha guhindura ibintu. Yanaweza kubadilisha mambo. Haleluya. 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 Nababwiye ngo mubyemere cyangwa ntimubyemere. Alisema mkubali msikubali. Jewe afite ubuhamya. Ana ushuhuda. Haleluya. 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 Umunsi akora ibyo nari ntaravugana nawe, Siku alifanya hivyo alikuwa hata hajaongea na yeye. ariko Imana yaramukoresheje Lakini Mungu alimtumia kugira ngo ahindure ubuzima bwanjye ili abadilishe maisha yake, ndetse n'ubuzima bw'umuryango wawe. hata maisha ya familia yake. Ni gute wowe mwicarana umunsi ku munsi, Kwa nini nyinyi mnakaa naye kila siku ariko ibintu ntibihinduke? lakini mambo hayabadiliki? Nuko mutarisobanukirwa. Kwa sababu hamjajitambua. Ntabwo muranasobanukirwa uwo muri kumwe nawe. Hamjatambua yule mko na yeye. Haleluya. Haleluya. Mubashije kubimenya, Mkitambua hilo, mwagera kure. mtafika mbali. Nababwiye ngo umunsi anyimika, Siku aliyomwagia mafuta, niwo munsi yambwiye ngo ntuzigera utungwa n'amafaranga ya ndiye Kenya. alipomwambia hautaishi na pesa za Kenya. Jewe icya 10 nijya kiva hanze, Sehemu ya 10 inatoka ng'ambo. amaturo ava hanze. Sadaka zatoka ng'ambo. Kubera iki? Kwa nini? Icyo Imana yamubwiye kunyaturaho, Kile Mungu alikiri juu ya maisha yake, nicyo nemeye. ni hicho alipokubali. Navuze ngo amagambo Bishop yanyatuye, Alisema maneno Bishop amekiri kwangu. ayo ngayo yarasohoye mu buzima Hayo bwawe. yamekamilika kwa maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Niyo mpamvu navuze ngo n'ubu ndashaka ko avuga yandi nkabi. Na leo anataka aongeze hata maneno mawili. Haleluya. Haleluya. Basi mbashe gukomeza kubarikiwa. Basi aendelee kubarikiwa. Nababwiye ngo Yakobo yarisobanukiwe, Yakobo alijielewa. amenya yuko yitwa umuhemu. Akajua yeye alikuwa ni mkora. Arangije umugabo marayika araza, Malaika alipokuja aramubwira ati ndakura. akamwambia niachie. Barakirana, Wakapigana. marayika amenya ko ari umwuka, ari marayika
Yakobo amenya ko ari marayika w'Imana. Akajua kuwa ni malaika wa Bwana. Aravuga ati sinkurekura. Sema siwezi kukuacha. Ntabwo nakurekura utamaye umugisha. Siwezi kukuacha bila baraka. Haleluya. Haleluya. Yarari gushaka impamba yo kujyana iwabo, gusubirana iwabo. Alikuwa anataka kifurushi cha kumrudisha kwao. Haleluya. Haleluya. Yarari gushaka umugisha umusubizi wao. Alitaka baraka za kumrudisha kwao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Arangije avuga ati sinkurekura. Akamwambia siwezi kukuacha. Aravuga ati ndekura ngende burakeye. Akamwambia niache, imekuwa ngo barakiranye bugeza mu gitondo. Nasema waligombana. Malaika ati ndekura bugiye gucya kandi akamwambia niache niende ni asubuhi. Akasema mimi sikuache. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ariko wowe ugumana n'Imana kangahe? Wewe unabaki na Mungu mara ngapi? Nushobora gufata n'imisi 2 nguze wirirwe hano uri gusenga. Uwezi hata kuchukua siku 2 ukuje ukishinda hapa ukiomba. Ahubwo umutima uri kukubwira ngo jya ku kibanda. Lakini roho inakwambia nenda kwa kibanda tu. Uje gucuruza. Nenda ukauze. Gucuruza si bibi. Kufanya biashara si makosa. Ariko ikibi ni ukutamenya ikimana gushakaho. Lakini kibaya ni kutokujua kile Mungu anataka kwako. Haleluya. Haleluya. Birasaba ko n'Imana uyifatira umwanya wo gutindana nayo. Inabidi utafute muda wa kukaa na Mungu ama kuchelewa kidogo na Mungu. Haleluya. Haleluya. Ushobora gufata umunsi umwe. Unaweza kuchukua siku moja. Kavuga ngo uyu munsi naza kwirirwa imbere y'Imana. Unasema leo nitashinda mbele za Mungu. Ndirirwa ndi gusenga. Nitashinda nikiomba. Ndashaka gutindana n'Imana. Nataka kukaa na Mungu. Ndashaka kihindura izina ryanjye. Nataka Mungu abadilishe jina. Imana irabikora. Mungu huwa anatenda hivyo. Ariko ukuza wirukanka imbere y'Imana nayo itinda kumva ibyo uri kuyibwira. Vile unakuja kwa haraka ukikimbia mbele za Mungu, naye Mungu anachelewa kukwambia. Haleluya. Ariko Yakobo yaravuze ngo sinkurekura. Lakini Yakobo akasema sikuachi. Bwana Yesu asifiwe. Narangije malaika abonye ko bukeye. Alimaliza kuona kuwa kumepambazuka asubuhi. Ngo akora ku mutsi wa kugira ngo amuce intege agende. Alishika mshipa wa mguu ili aweze kumwachilia. Aramubwira ati wowe sinkurekura. Akasema hata vyovyote vile sikuachi. Haleluya. Haleluya. Arangije ngabona ko amurembeje. Alipoona kabisa amemulemea. Waramubaza ngo ubundi witwa nde? Akamuuliza na kweli waitwaje? Aramubwira ngo nitwa Yakobo. Akamwambia mimi naitwa Yakobo. Birasaba kubwiza Imana ukuri. Inabidi umwambie Mungu ukweli wote. Birasaba kubwiza Imana ukuri. Inabidi Mungu mwambie ukweli ulio ndani ya moyo wako. Haleluya. Haleluya. Niba icyaha cyarakunaniye bwiza Imana ukuri. Kama dhambi imekutawala simwambie Mungu ukweli. Niba gukora amafuti byaraze bwira Imana ukuri. Kama kutenda maovu na imekataa imekulemea mwambie Mungu ukweli. Haleluya. Haleluya. Yakobo aramubwira ati jewe nitwa Yakobo. Yakobo akamwambia mimi naitwa Yakobo. Arangije aramubwira ati guhera uyu munsi. Akamwambia kuanzia leo ntabwo ukitwa Yakobo. Hautaitwa Yakobo tena. Ugiye kwitwa Israeli. Utaitwa Israeli. Na n'iyi saha na muda huyu turacyavuga ngo Yakobo. Bado tunasema Yakobo. Na n'iyi saha na muda huyu turacyavuga Israeli. Tunaongea Israeli. Turacyavuga Imana ya Israeli. Tunasema Mungu wa Israeli. Ese wowe ubundi witwa nde? Kwa kweli wewe waitwaje? Wewe izina ryawe ni irihe? Jina lako ni nani? Haleluya. Wewe wiyizi kurinde. Wewe unajitambua kama nani? Ese aho muri quartier utuye ntabwo witwa umunyamagambo? Mahali unaishi hawawezi kukuita mtu mwenye maneno mengi. Ese wewe uriyizi uko witwa? Kwanza wewe unajielewa ama vile unajua unavyoitwa? Ariko Yakobo yaravuze ngo sinkurekura. Lakini Yakobo akasema siwezi kukuacha. Sinkurekura utampinduriye izina. Siwezi kukuacha bila kunibadilishia jina. Ntabwo nkurekura utaraha umugisha. Siwezi kuacha bila kunibariki. Ni gute mutifuza guhindurirwa izina? Kwa nini hamtamani kubadilishiwa jina? Haleluya. Haleluya. Jewe mu bupfubyi bwanjye, yeye kwa uyatima wake nabwiraga Imana ngo ntabwo nshaka kuzabyara umwana udafite se. Alikuwa anamwambia Mungu mimi sitaki kuzaa mtoto asiyekuwa na baba. Haleluya. Uzi impamvu nabivugaga? Kwa nini aliongea hivyo? Narebaga agahinda mporana. Aliangalia ile huzuni anayo kila siku. Noneho nkibaza nageretseho n'umwana. Akiongeza mtoto sasa. Icyo rero cyatumaga niruka. Hiyo ilifanya atoroke. Byatumaga munga ikintu cyose
basore, alikuwa akitorokea wa vijana. udashaka ko tujya mu rugo, Yule mwenye hataki kumuoa narahungaga, alikuwa akitoroka. haleluya. Haleluya. Kuko nari naravuze ngo ntabwo nshaka kuzabyara umwana ntari na se, Kwa sababu alisema sitaki kuzaa mtoto asiyekuwa na baba. ese we ntabwo urambiwe ubuzima urimo? Wewe haujachoka maisha ile unayopitia? Wowe ntabwo urambiwe izina witwa? Haujachoka jina wanayokuita? Tugiye gusenga tubwira Imana Tunaenda kuomba tukimwambia Mungu iduhindurire amazina. tubadilishie majina. Imana hari icyo yari yaragambiriye ku buzima bwawe, Kuna kile Mungu alikuwa amepanga kwa maisha yako, ariko uyu munsi si cyo urico. lakini si hicho uko leo. Bwira Imana ngo umpindurire izina. Mwambie Bwana nibadilishie jina. Bwira Imana ngo nkure mu buzima ndimo. Mwambie Mungu niondolee maisha haya. Haleluya. Haleluya. Amen. Amen. Birasaba ko tugira musimamo. Lazima tuwe na msimamo moja. Mu gitondo twinjiye hano turi gusenga, Tulipofika hapa asubuhi tulipoomba, nagize iyerekwa ry'uru rusengero. alipata ufunuo wa kanisa hili. Bishop, Imana izahindura urusengero. Bishop, Mungu atabadilisha kanisa. Haleluya. Amen. Ntabwo uru rusengero ari rwo uzagumamo. Hii kanisa si hii utabaki nayo. Uzagira urusengero runini, Utakuwa na kanisa kubwa. kandi uzagira urusengero rwiza. Tena utakuwa na kanisa mzuri. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ariko ikintu Imana yanyeretse, Lakini kitu Mungu amemwonyesha, nubwo rumeze gutya, hata kama kanisa liko hivi, ruri mu ntambara. ruko katika vita. Haleluya. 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 Kandi ikibabaje, Tena kile kinachoumiza, nawe witwa ngo ururimo, na wewe huko katika kanisa hili, ntabwo uhagaze, ntabwo ukomeye. simama ukiwa strong. Haleluya. Haleluya. Ntabwo ukomeye, Hauna nguvu. kuko nabonye uru rusengero Aliona kanisa hili barushizeho imigozi. waliulwekea kamba. Hariho imigozi 4. Kulikuwa kamba 4. Aha hari imigozi 2 mu nguni zose, Hapa kwa pembe zote, ariko hanze. lakini nje, N'aha naho hari imigozi 2 mu nguni zose, hapa kwa hizi kona zote kulikuwa kamba. ariko hanze Lakini nje hari abantu bari gukurura iyo migozi. kulikuwa na watu wakivuta kamba hizo. Umwe agakurura ajyana hari, abandi bagakurura bajyana Wamoja hanze. wanapeleka huku na wengine wanapeleka huko. Imana nambwira ngo nubwo muri mu ntambara, Mungu akasema hata kama mko kwenye ntabwo muhagaze ngo mushikame. msimame muwe mashujaa. Birasaba ko muhagarara mugakomera, Inabidi msimame muwe wenye nguvu, kugira ngo abakurura hirya no hino batabatsimbura. ili wale wanayovuta wakipeleka ngambo na ngambo wasiwashinde. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Birasaba ko muba abasirikare, Inabidi muwe masoja. birasaba ko muhagarara mutanyeganyega. Inabidi msimame bila kutingizika. Ikibazo si uko muri benshi Shida si kwa sababu mko wengi cyangwa muri bake, ama mkiwa wachache. abo muri bose Vyote mlivyo, muhagarare mushikamye. simameni mkiwa mmesimama kabisa. Haleluya. Haleluya. Nimuhagarara mushikamye, Utakaposimama vizuri, nta muntu uzabanyeganyeza. hakuna mtu ataweza kuwatingiza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Ariko igituma mudahagaze neza, Kinachofanya msisimame vizuri nuko mutarisobanukirwa bo muri bo. kwa sababu hamjajitambua nyinyi. Iyaba mwari mwisobanukirwa Yesu Kristo wa Nazareti, ribosikataye zore panagadashka, turafungura umugisha we, turafungura umugisha we, izina rya Yesu. Rekura rekura ibye, rekura rekura ibye, rekura rekura ibye, rekura rekura ibye, izina rya Yesu. Rekura rekura ibye mu izina rya Yesu, rekura ibye mu izina rya Yesu. Turatwika turakongora, turatwika turakongora, buri mbaraga yose ifashe umugisha we, turatwika
izina rya Yesu, izina rya Yesu, izina rya Yesu. Turatwika buri mwuka wose wafata kuri mzaro, turatwika buri mbaraga zose zafata katika jina la Yesu. Nakura katika jina Yesu, nakuribye, nakuribye, nakuribye. Izina rya Yesu nakuribye, izina rya Yesu nakuribye, izina rya Yesu nakuribye, izina rya Yesu. Turamwishiza mu mugisha we, turamwishiza mu mugisha we katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Turamwishiza mu mugisha we, izina rya Yesu, izina rya Yesu, izina rya Yesu. Turamwishiza mu mugisha we berekano kanya alala bosika tayazo balagadosh rikatele bosira waliya baba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Achilia maisha yake, achilia maisha yake, achilia maisha yake, achilia baraka zake. Yesu nafasika tayazo balagadoshka aliya baba shikataya. Achilia maisha yake, achilia maisha yake, achilia maisha yake, achilia baraka zake, achilia baraka zake katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Rebo sikataya zore paragadoshka moto wa Bwana zile paragadosh oli baba shikataya ziketere bosi kazopaniza n'izina rya Yesu. Tuendelee na maombi. Mbona mumenyamaza? Mumeregesha mambo zenu. Haleluya, msiniangalie. Naomba turegeshe, naomba turegeshe, naomba turegeshe. Regesha mambo zako, regesha baraka zako, regesha watoto wako, regesha biashara byako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Oli ya baba shikataya zile keterebo sirebo tata alafosirebo ziketerebo stika. Izina rya Yesu, izina rya Yesu, izina rya Yesu, izina rya Yesu. Urasha, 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 urasha. Izina rya Yesu, urasha, urasha katika jina la Yesu. Urasha, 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 urasha katika jina la Yesu. Urasohoka, urasohoka, urasohoka mu muryango we, urasohoka mu buzima bwe. Fire katika jina la Yesu, fire katika jina la Yesu, fire katika jina la Yesu, fire katika jina la Yesu. Natangaza baraka, natangaza baraka, natangaza baraka katika jina la Yesu. Lebo sikataya zone panagadoshka oli ya baba shikataya zile keterebo sire. Yesu, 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 Yesu. Urakoze Mama, urakoze Mama, urakoze Yesu, urakoze, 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 urakoze Yesu, urakoze Yesu. Asante Jehova Jire, asante Jehova Shama, asante Elohimu, asante El Shaddai. Levo sikataya zile keterebo sire, levo sirebo. Tunakatakata, tunakatakata, tunakatakata katika jina la Yesu. Tunakatakata katika jina la Yesu. Rebo sikataya zile keterebo sire. Izina rya Yesu. Rebo sikataya zone paragadosh. Asante Jehova Jire, asante Jehova Sham, asante Elohimu, asante El Shaddai. Nagushimye Mana, nagushimye Yesu, nagushimye Nyiringa. Asante Yesu. Asante Yesu. Unastahili sifa Bwana. Wewe ni mwaminifu. Wewe nyenyeri ya bara itwaye. Wewe nyota yako imechukuliwa. Na kukubayeho ariko ukagombye kuburi. Maisha unayoishi sungefaa kuishi hivyo. Uhura n'ubuzima bwo usa n'uwizengurukaho. Uko kama mtu unazunguka mahali pamoja tu. Ntago wava, ntago pese uteri ntabwo nguve hakurya hano. Uwezi kupiga hatua utoke hapo uende mahali pengine. Kubera ko hari imyuka ibiri kugukurura utagenda. Kwa sababu kuna roho zinakuvuta ili usiende mbele. Kandi siku Imana yari yaragutegura. Na si hivyo Mungu alikuwa amekuandalia.
injira mu bihe byo gusenga cyane. Ingia kwa muda wa maombi sana. Tujya tubabwira ngewe nagusengera umunsi umwe ariko igihe cyose niwe ugomba kuba wifunguye. Yeye anaweza kukuombea siku moja lakini siku zingine lazima ni wewe ujifungue. Kae kwa maombi. Niba uzi neza ko hari icyo Imana yavuze utarageraho, kuki wicara utari kugishakisha? Kwa nini kama kuna kile Mungu alizungumza juu ya maisha yako, kwa nini unatulia kabla hujaona kimetimia? Haleluya. Haleluya. Ni ngombwa ushyiremo imbaraga. Lazima utie nguvu na bidii. Wowe nudashyiramo imbaraga nta wundi muntu uzagushyiriramo imbaraga. Usipoweka nguvu hakuna mtu mwingine atakuwekea nguvu. Haleluya. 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 Nabonye hano harimo abantu benshi ubuzima bwabo buhagaze nko ku kadodo. Kuna watu wengi maisha yao imesimama kama kwenye kamba ya uzi. Budafite ifatizo. Yani hauna msimamo. Niyo mpamvu no gukizwa bibagora. Na ndio sababu hata wokovu ni ngumu. Kubera kujya gukizwa ubuzima bukagukurura. Unapoenda kuokoka vizuri maisha inakuvuta. Haleluya. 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 Ndashaka umuntu ugiye kuza hano imbere. Nataka mtu mwenye anaenda kuja hapa mbele. Tugiye gusengera. Tunaenda kuombea. Ufite ituro limufunguza. Yule mwenye akona sadaka ya kumfungulisha. Aze hano imbere tumusengere. Akuje hapa mbele tumuombe. Kubera ko twabonye Yakobo kugira ngo abashe gusubira iwabo. Ili Yakobo aweze kurudi kwao, yabanje kohereza impano kwa Esau. Alianza kutuma zawadi kwa Esau. Rimwe na rimwe ibyo badufungisha, mara kwa mara vile wanavyotufungisha, ntabwo tuzi kubifungurayo. Hatujui kubifungua huko. Kandi igihe cyose ituro batanze kuwagufunze na sadaka ile wanatoa kwa yule aliyekufunga, izafungurwa n'irindi turo. Inafunguliwa na sadaka nyingine. Haleluya. Sisi niba muri kunyumva, sijui kama mnaelewa. Ndashaka gusengera umuntu uje gushyira hano ituro limufunguza. Nataka mtu anaweza kuleta sadaka ya kumfungulisha. Ituro lijya kurwana n'ibyo bafungiye hano. Sadaka ile itaenda kupigana na ile walioweka. Hapa kwa mzee. Kwa simu na weka utachukua bado unaandika hapa. Ubuzima bwawe usubira inyuma buri munsi. Wewe maisha yako inarudi nyuma kila siku. Hari aho wari uri, kuna mahali ulikuwa, ariko wabaye nk'uburutu ukabikubita lakini ulikuwa hasi. kama mtu ametoka juu na kuanguka chini. Kuko hari abakugiriye ishyari, kwa sababu kuna wale walikuonea wivu. Usigara nawe ubwawe wireba n'imisobanukiro. Na wewe unapojiangalia haujielewi. Ukibaza ni wa wundi cyangwa sindi. Unajiuliza mimi ni ule ama ni mimi ni mwingine mtu. Ariko Uwiteka Imana Nyiringabo, lakini Bwana wa majeshi numunambaho neza, ukibaki kwa Mungu vizuri, ibyo wabuze bizagaruka. Yale uliyopoteza yatarejeshewa. Haleluya. Haleluya. Kandi iyo bigaruwe n'Imana, na vinaporejeshwa na Mungu, ibizana mara mbili. Mungu analeta mara mbili. Haleluya. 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 Weka hapa sadaka yako kama uko nayo na uombe. Ile kitu anapiga magoti kwa wapi? Piga magoti, wawekea hiyo mkeka. Naomba apostol akuja nisaidie. Tuombee hawa watu. Nalisha hapa mbele kwa madhabahu. Unaonyesha kwa madhabahu. Hapo tu. Hapa ni. Kuna shida ni hapa wote kwa madhabahu. Hapo sika. Piga magoti.
Upige magoti wenye wamepeana sadaka ya kuwafungulisha. Nataka tuwaombee. Mungu aregeshe. Zole paragadosh kalikebasi. Oh ria baba shikata ya zole paragadosh kalikebasi. Oh reketele bosirebo. Oh ria baba shikata ya zole ketelebo. Rafa wa yasirebo tota ziketelebo sire kadota yake. Tunaregesha nyota yake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baraka za wema, baraka za wema, muliro wa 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 wema. Baraka zawe, moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana. Oh, ribosikata ya zore paragadoshka. Tunaregesha fire levosirebo. Reketele zokainideza. Tunaregesha nyota yake. Tunaregesha baraka zake. Tunaregesha levosika. Zile zimeshikwa na wenda wasu. Tunaregesha katika jina la Yesu. Hii roho tunaregesha katika jina la Yesu. Hii roho ya wenda wasu. Tunaregesha katika jina la Yesu. Fanyeni haraka.